guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin haul squishy. Dan itu squishy, ini aku baru pulang aja sih squishy. So yap, jadi mari kita mulai ya. Tapi sebelum itu jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Maaf ya kalau gelap nih. Maaf ya guys kalau berisik banget, soalnya kayak ada yang lagi dikerjain di garasi mobil aku gitu, kayak untuk bikin distro. Nih susunya, iya guys. Tada. Ini yang es krim ya. Aku juga ada ambil satu lagi. Ini squishy yang pertama. Next guys, squishy yang kedua. Sama ada kayak yang tadi, tapi itu beda karakter gitu.
suka banget sih.